Peristiwa unik dan menarik terjadi di tengah konflik yang memanas antara Israel dan Palestina di Gaza. Bukan hanya manusia yang menunjukkan perlawanan, tetapi juga hewan-hewan di wilayah tersebut. Sebuah video yang beredar luas di media sosial memperlihatkan 2 ekor burung gagak yang agresif menyerang sebuah drone diduga milik militer Israel. Serangan tersebut memaksa drone untuk menjauh dari area tersebut. Kejadian ini menambah daftar panjang perlawanan hewan terhadap simbol-simbol Israel. Tidak hanya itu, video lain yang pernah viral beberapa waktu lalu juga menunjukkan seekor burung gagak berusaha menyingkirkan bendera Israel dari tiang bendera.